Nyob zoo kuv cov phooj ywg hab cov nkauj muam ntsaum nus, lug rua cov kwv tij nplua nuj, cov phooj ywg nplua nuj suav dlawg. Zoo sab tau ntsib mej na. Hnub kuv tuaj hnub no no ces kuv yuav tuaj tham txug kuv ib tug phooj ywg zoo nyob rau lub teb chaws Fab Kis, uas peb ib txwm has nws lub npe has tas Hlub Tsaaj Txuj Sa no na, yog ib tug npawg Moob Tsaab plaub hau dlawb na. Nws tau ntaus xov tooj rau kuv has tas nws uas yuav tau ib qho av nyob rau pem yam no Xeev Khuam, lub zog hu ua Npab Lij no na. Ces nws ua tsev rau pem ces nws yuav tau ib tug nam yau rau pem. Tab sis yog lub sij hawm no ces muaj kab mob COVID-19, ces nws tau rov qaab rau Fab Kis teb lawm, ces tseg nws tus me nam nyob rau pem cas. Ces yog li ntawd muaj ib yawg thaub Moob no na, yawg thaub Moob cia li lug yuav kiag ib qho av npuab kiag rau nws qhov no na. Mas ntawm qhov ciam ntawd no mas thaum kuv tus npawg no yuav tau no mas nws khawb lub qhov dlej rau ntawm npuab npuab ciam ntawd no. Ces yawg thaub Moob ntawd lug yuav qhov av npuab ntawm yawg qhov ntawd no ces yawg thaub Moob cia li mus khawb kiag lub qhov quav no na. Lub qhov quav yog lub qhov chaw tawm tsooj coj lug rau ntawm ciam teb, ciam av ntawd no na. Ces ze ntawm yawg thaub Fab Kis no, Moob Fab Kis no lub qhov dlej ntawd le uas 5 mev. 5 mev no ces muab has lug ces yog le ntawm muaj ob dlaag tawm xwb lauj, 5 mev na, ob dlaag tawm rau peb dlaag ntawd xwb. Ces yog le ntawd yawg tau ntaus xov tooj rau yawg quas puj has tas kom has rau yim Moob ntawd es kom mus khawb kom dleb zog, tsis yog has tas av yuav taag rau qhov ntawd lawm. Av twb muaj dlaav pem tej ces kom txav lub qhov quav lawm mus rau pem toj lawm. Ces yawg thaub Moob no tau siv lub kub rau yawg quas puj no na, has tas yog yawg av ces yawg khawb, qhov twg los nyob ntawm yawg, xij mus has yawg dlaab tsi no na. Mas yog le ntawd kuv thov has rau kuv cov phooj ywg nyob hauv YouTube, yog cov nyob rau sab Xeev Khuam na, hab tshwj xeeb yog tus kwv tij uas Xeeb Xyooj, los yog lub npe hu ua Tsawg Ib Lu Lug no na. Kuv xav tas koj yeej nyob rau lub zog Npab Lij ko hab, koj kuj paab mus thov has rau yawg thaub Moob no hab, kom yawg thaub Moob no ho muab txav rau lwm qhov. Yog has tas yawg thaub Moob no tsis txav no mas nyob rau hauv yam no uas txuj kev cai yam no muaj ib lub hoob kas, lub hoob kas xav phaj nyas kom no na, xeej dej lob no mas nws saib ntoj ncig txug yam no qhov uas ua tsis nyam huv xws li pov nab yaas, pov qas ua lwj ua lam los yog tso dlej lug rau tej aav, koj tso dlej ntawm koj qhov aav mus rau luag qhov aav qas, hab koj ua kev tsis nyam huv rau luag qhov aav, yog ntawd lub oo kas, lub hoob kas nws yuav tau tuaj ntsug koj tham. Mas kuv xav kom tshwj xeeb yog peb cov nyob hauv YouTube, nyob rau sab Xeev Khuam lub zog Npab Lij ntawd, mej yuav tau moog ua zoo has rau yawg thaub Moob ntawd hab. Txawm has tas koj ua rau ntawm koj aav los yeej tsis yog cai lawm. Yog has tas luag ua le no rau koj los koj yeej tsis nyam ib yam nkaus hab na. Mej mus paab has rau yawg thaub Moob no kom nws ho muab tshais mus rau lwm qhov. Qhov ntawd yog qhov uas peb yog ib co Moob ib yam, es peb tham qhov yooj yooj yim hab kom peb sib nkaag sab, es peb tsis txhob muaj xaiv muaj lug, muaj plaub muaj ntug. Kom mej cov nyob ze rau sab Xeev ko mej yuav tau mus has yawg thaub no kom yawg ho nkaag sab, ua kev nyam huv rau ob leeg. Nyob los ces yuav tau nyob ua kwv ua tij, nyob sib hlub, es txhob has tas nyob sib ntxub, nyob koj nyaag kuv, kuv nyaag koj. Ua li ntawd nws tsis yog kev yog cai lawm. Hab ua li ntawd ces peb cov Moob tsis txawj sib hlub. Mej cov nyob ze na, tshwj xeeb yog Xeeb Xyooj, yog puas yog Tsawg Ib Lu Lug, koj yog ib tug nyob rau ntawm ko, koj yog ib tug neeg nplua nuj, koj yog ib tug neeg muaj nyaj, ces koj yuav tau mus paab yawg thaub no, thaub Moob Fab Kis Dlauj no has hab, hab cov neeg npab ko los puav yeej tuaj yawg tog hab, tab sis mas vim yawg thaub no yog ib tug neeg tsis txawj xav, ib tug neeg tsis muaj kev kawm, ces nws coj nws tus xeeb ceem zoo li 75 tso hauv xwb. Nws coj lub kub has ces nws coj lub kub tias yog nws aav, Nws xav ua qhov twg los tau tab sis mas nws tsis yog cai li ntawd lawm. Es kuv lus has li no rau mej cov nyob saum YouTube no, ces mej ho nyob ze sab xeev mej paab mus has rau yawg tus phooj ywg nyob ntawm yawg qhov av no na. Es txij no mas kuv tso qhov lus peb sib tham, yawg hab kuv wb sib tham, tab sis mas sib tham no mas tsis sib tham txug qhov kuv has rau lus no. Wb sib tham no mas wb sib tham txug qhov has tas cov Moob txawv teb chaws lub caij Covid no tsov qaab lawm, puab ho noj le caag nyob le caag, hab puab ho puas ncu lub teb chaws Nplog le caag. Es txij los moog peb moog sib twv noog cov lus ntawd tau. Hnub no puas khoom os? Lus has peb lo lug saum YouTube no seb ib ntus no Covid mob li no seb mej cov Moob txawv teb chaws puas tshuav qhov dlai tuag na ha? Sim nrauj coj no npawg na, Covid xwb khuam no tias tus quas yawg rau ntev ntuj no tes tsis muaj hauj lwm ua, es xa rau hluas nkauj lub, es tshoob ua tag laiv tes hluas nkauj na, tsis tshe tes tsis phem tes tsis nrauj na. Cov nam txiv tim, cov hluas nkauj nyob tim no hab cov quas yawg nyob tim Meskas los? Tub Kwm paub, paub mas. Tub Kwm koj ncu paub mas. Paub mas. Tub Kwm yuav qhov puj, Tub Kwm yuav ib tug nkauj Hmoob Lauj nyob Xiav Khuam. Ces Tub Kwm lug ces Tub Kwm dlai peb ne. Ces Tub Kwm dlai ces Tub Kwm na thi thaib no ces kuv tij laug xiam ces cia li lug lawm. Tub Kwm tseem nyob Tub Kwm, Tub Kwm raug puab nplua mas. Kuv nug koj has tas, npawg, kuv nug koj has tas Covid li no es koj puas ncu koj tus quas puj nyob tim Nplog no, has saum no nyob saum YouTube lawm na. Has rau cov kwv tij nplua nuj saib koj puas khua sab, koj puas xav dlai tuag li tsis tau lug Nplog teb na. Yog has txug ntawm, has rau YouTube ces has rau ib zej tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, tus ib rau txawv teb chaws no txug tus kawg rau teb chaws Nplog, paub tas peb cov laus kws peb ntxhais mos ab mas peb tsis tshaib nqaj tsis tshaib mov, peb tsis tshaib nyaj tsis tshaib kub no, peb tshaib tag ib puas yam tsav tsis zoo has qha tau xwb os. Tub ya tes tshuav luag plaub xav tuag xwb tsis xav ua tuab neeg los os. Ua tshaib mov mas yog xuab nyaj yuav ne yom, yus twb tsis tshaib nyaj tes yus kuj tsis tshaib nqaj tshaib mov tab sis mas qhov kws zoo nyob yus puas pw kaj ntug kawg zoo sab hlo, qhov ntawd tsis muaj li. Tuab neeg tes no tes sev nyis rau txuj kev tuag xwb las tsis npawg. Npawg, kuv nug koj ntxiv has tas koj lug rua teb chaws Faab Kis koj puas npau suav toog tseem nyob tim Nplog teb na? Mas has rau mej, cov kws txaj muag es nws muab nws lub me mom tsa kom tsab no, nws yuav tsis has na, nws yuav tas Nplog teb mas kuj tso zis twb tsis tig no na. Cov kws has li ob nej mas peb ua tuab neeg nyob mas mej pub ne, ruam tsaab ntse, pluag tsaab muag no ne yom. Tsim neej no koj muaj ib pob nyaj, koj muaj peb hub nyaj peb hub kub no los koj puag twb tsis suv, twb tsis deev koj lub sab, twb tsis ua koj zoo sab. Yog tas koj tau nqaj tau mov cug pa lug ntawd los koj noj tes nim no ib ce npub nreeg os, xav tua tuab neeg xwb, yog vim li cas? Yeej vim yog tsis muaj tus hluas nkauj ntawd lus dleev yus sab. Sim neej no ua tuab neeg lus nplaj teb no yog koj tau ua tus kws zoo nkauj tshaj plaws lab qab plaub kaj ntug plaws mas kaj ntug tag kis mas yus mas nquag tshaj plaws, has coj lus mas tu tsis tu, has lus mas mos tshaj plaws li na. Yog has tas zoo li kuv na, nyob ua khab ua khuav, noj mov, tsau npau, tu nas roj luaj tu nas npua tsab, nws nuav lub sab quaj rhi dlov nplaj teb ces txav dleb na, kuv sab luv heev nub. Yog tej zag muaj phom nyob ze txhab lam plaub lawm, kuv qheb phom qheb toj. Kuv xam maj has lus tas kuv tua koj tus kuv mam nyob, kuv xam maj tua koj tus kuv mam, kuv tua kuv na, tua neeg sib phem mus li no lawm. Nws tshaib, tsis yog tshaib qaj tshaib mov, tsis yog tshaib nyaj kub no, es yog tshaib qhov ua dlig ntawd mas tua tau tuab neeg hos. Tshaib kom pub lub xub nplab yog. Puab mus de tua lawm coob leej, twb tsis yog tshaib qaj tshaib mov, ib hli 20 phaav na yog. Kuv ib hli ib phaav na, kuv mas nim luag los vaj vab tas, ua cas tsis txob no tsis txawj tias zag nuav no cas tus ntawd tua ib hli 20 phaav es nws haj dlai tuag no mus, kuv ua tuab zoo mus nug qhov, nug qhov yog li cas, nug peb yog li cas ntawd, has lus kawg rau qhov kws has tas tshaib, tshaib lub pim, es sab luv dlhau xav tuag. Yog puab yuav qheb kev rua lub 5 hlis ntuj na npawg na. Nplog teb no puab yuav qheb kev, qheb kev rua lub 5 hlis ntuj. Yog puab kev mas koj muaj kev chawj chim, kev tu sab los kwv Looj Qhov tuaj nyob ua tais tes, koj tsom ncaj ncaj ntawm qhov kws tshwm lawm tawm nyob yeej pum xwb xwb lauj. Koj, kuv kav ti, koj kuv qe tes tshab plhws, es koj kev ntsis sab tes zoo sab hlo hnub ntawd na. Xav lus mas lub sab ces nws no puab qheb looj ceeb hab na mas, sawv dlawg mas sib nug zuj zus li tas, sawv dlawg mas nws no twb tsis dim laj tsis dim khaub ncaws kas fes tsis tau haus li os. Muaj mov qhov puj nws no ntxhuv sab es mas ib tsob taw lawm cia li muab qhov ntawd coj lus ua cai pw qab txaj pw tom xa loo, mus nraug zoov ces cia li has tas tu sab li no ho yog npaaj lus moos khav tim tej nyaj lus tuav tsum li. Kuv muaj ib tug phooj ywg mas nws has tas kuv los tuag kiag rau Xam Thoo, nplog muab faus kiag rau hauv, nplog tsis faus los thauj kuv rov qab los, kuv twb mus no saum nruab thiab no mus txog mus pom kuv tsho tsuj tso npua no no mas. Koj puas hnov nraug Tswv Hab, nraug Ncuj Qab na yog? Nraug Tswv Hab lawv npaj peb mus noj txiv phom daj lawm Looj Ceeb Xam Thoo, Phoo Xab Vam mas lawv hais tias txiv phom daj mas siav daj vog xwb mas tseem noj li no, kuv mas cia siab tas tas txog caij lawm na. Txog caij mas puab tas mus lawm koj npaj tau los, ntshe yog xyoo no tes koj sab dlub xav tias lwm xyoo tes kuv saib koj ze qhov uas tiv taug kev mas koj mus xwb. Koj haus ob txoj tas tes yuav haus peb txoj. Kuv yog kuv txiv cuab tsav, kuv yuav coj koj mus nqa kom tsho tsuj tsho npua lawm ntuj tiag teb rau. Mas luag tsis tau. Npawg, kuv hais qhov qha koj, koj tus hluas nkauj es thaum ntawd koj yuav lub mus tos es tso na, es tus Hmoob Fab Kis tus quas puj es nyob ntawm lub pab ntsoj na. Tam sim no koj tus hluas nkauj no tuaj ua ib lub lab nyem tuab neeg na. Lub lab lus Nplog hu tas nuaj no na. Tuaj ua kiag lub lab rau nram qab tab laj Nus Hais lawm os yog? Ces yog koj xav kom nws zuaj koj no ces hnub twg koj lug no ces ncaj qha lug tom kuv no ces moog ces nws zuaj koj tab sis ntshe nws yuav nyaj kiv os yog, rau qhov tas meb yeej ua nkauj ua nraug ntev na yog. Tsis, kuv tus, yog koj tus kws koj has koj tus kws yog kuv tus kuv lub mus tus rau los? Koj tus es yam no tus yuav tus Moob Faab Kis na yog tus nam hluas los yog tus es koj yuav lub mus tus rau na? Tus nam hluas, tus nam laug. Ob tug ib viv ncaug ua lub lab nram qaab tab laj na. Yog li mas, npawg los yus tuaj loo qab nws tuaj loo es nws muab hauv tshwm yus ib zuj zus, mam tso nws lub me tshav yus, yus plis nyaj kuj rov qaab lug yus tsev, ces ho ntsuj rub nrau rov qaab lug. Nyaj nws yuav li cas kuv yeej them li, kuv muab lub nab npaum cas mus rau qhov rau zoo hlau los. Ntawm peb no yog, npawg, yog nws ua, kuv tsis paub tas pes tsawg tug quas yawg tsis tuaj tug zoo nkauj quas tshib ho pob tw mas dlaav fo ho dlawb kawg saib mas ntxim khoom yuav zoo heev. Peb mus zuaj no ces ib xuab moos 50 phav na. Yog li kuv them kav tsij, kuv nyob ua ib hnub tsaus ntuj li npawg. Npawg, wb tham li ntawd na. Koj tus hluas nkauj ntawd mas nws twb kawm tag yam no, tau yam no diploma zuaj neeg ne yog? Tau kws Hmoob Meskas certificate no massage no. Yog moog rau npawg pem Phoos Xab mas, hluas nkauj zuaj mas yog tas zuaj li cas no, rau txhiab, yog tias ob yam no xees 20 no ne. Es kuv tias ob yam no mas yog muaj ib yam li cas li cas es muaj yam no txawv ib yam los, es muaj ib yam mas zuaj kom koj no zoo siab thiab kaj siab kiag, muaj ib yam ua kom koj mob duav mob tes mob taw xwb ne. Kuv tias los es yog txhais tau ua kiag tsis li no na. Lub 5 hlis ntuj no ces tsis hais li cas mas, koj cia li mus coos pib nyob hoom caj ua ntej ces lub 5 hlis ntuj ces lug ces xob maj mus pem koj tus me na os. Ncaj qha los no ces mus rua nws zuaj, mus rau koj tus hluas nkauj qub es koj yuav mus tus ntawd ces nws kom nws muab zuaj koj zuaj kom txaus nkaus ib vas thiv koj mam mus pem koj tus me na xwb. Nws puas caij mus tus ntawd lawm? Caij hos. Tab sis wb tham no ces nyob saum YouTube lawm. Nws tseem caij los. Mas nws muaj qhov yawg tham nrau los qhov tas ntawd mas kuv nyam heev, npawg, mas kuv nyam heev. Tiam sis nam tuab neeg ua laus ua dlig, nam thab tsev, zoo nkauj sab phem hos tuab neeg. Ho tus nam es koj hais yuav Hmoob Fab Kis es mej cov Hmoob Fab Kis na, tus ntawd ces cov laj los nws muab rua Hmoob ua ces nws nyob quas tsawg pw quas tsawg noj ho thaum nam Hmoob Fab Kis yuav muab nws ntsauj ntawd los nws yeej kom Hmoob Fab Kis ua tau ib lub tab laj npuab kag rau ntawm nws lub tsev ntawd txua kag kuv tsev mus khoom tub si na. Ces tam sim no ces nws ces yog luag ntxhi pw noj pw haus xwb las yog. Yog, tau muab na pem Phoos Xab Vam pov tseg yuav qhov tuab npawg los. Es no pem Phoos Xab Vam twb yog Hmoob Xyooj es puas ntse mas. Tshev kuv, kuv yuav dlev ne. Kuv saib koj cov hluas nkauj es koj tham tham lus mas, kuv saib mas cas zoo nkaus li Pov tom kev aub tsis tshua yaim na, tus peg kuv tsis tau pum saib puas zoo xwb na, yog zoo li tus zuaj zuaj tuab neeg nrog qab tab laj no no kuj ok hab. Ntawd mas muaj ib npawg tau tham yog tau YouTube los kom thov zam thiab. Muaj ib hmos ces ua txuj ua qeej lub tsaug zog ces ua qhov qab saib nws, nws ntse ntse mas saib kuv tias nws ces twb yws nraum zoov lawm na. Ua ncha tawv nraum zoov ces kuv hnov nws hais lus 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 ces kuv mus saib xauj nram rais na, nws hais tias phauj, kuv tus me ab neb nyob li cas os, kuv twb tau me ntsis nyiaj kuv twb rov qab los tsev na. Ces kuv txawm paub tias nws tsis nco ntsoov na, kuv yog na. Qhov ntawd tus sim nrauj ntawd muaj me nyuam rau yog lawm nws. Ces kuv txawm li hnub no kuv yuav mus rau lwm qhov lawm, rau cov kwv tij, koj tsis mus se, lub sij hawm kuv mus caij kuv mloog koj. Tiam sis lub caij no mas kuv twb txog caij lus tseg. Kuv mas kuv yuav mus has hab txiv ua, tiam sis mas thaum kuv hnov lus lus tas yuav yuav ces kuv muab pov tseg kiag xwb, tus npus nrauj yuav phav na, ntshai luaj. Los hauv ib txiv los ib no na tsis tuaj.